nostru presidente, hè cusì. U so babbu era elettu, u so babbone era elettu, u so arcibabbone era elettu, allora un ghjornu hè diventatu merre, dopu cunsiglieru generale, dopu presidente di u Cunsigliu generale è dopu rè. On m'a bien proposé l'ambassade de Calcutta, mais il n'y avait pas de piscine. À principiu era bè, ma dopu... Qui ça ? Sò ghjunti i castighi. Les communistes ? Non. Qu'ils sont pénibles. Oh mon Dieu. Écoutez, dites que je suis en rendez-vous. È certe volte ùn hè micca faciule. Jean-Jean ? Encore lui ? Il se débrouille tout seul. Allora si dumanda ciò ch'ellu face quì. Qu'est-ce que je fais ici ? U nostru presidente era cuntentu perchè pinsava à fà avanzà e cose, ma infatti nò. Certi dicenu ch'ellu hè appena clientelista. Mais qu'est-ce que vous voulez ? Une place ? Avez-vous entendu parler de la crise ? Il n'y a plus d'argent. È ch'ellu decide quale seranu quelli chì averanu e suvvenzione. Pas terrible. È i mercati. Mais bon, il ne rapporte pas assez de voix. Oh nò. Certainement pas. Alors, è quale serà nant'à a so lista? Tête de liste, ce sera moi. En numéro 2. U presidente, quand'ellu s'annoia, si manda un tweet. U scrive in inglese. I got the ticket to ride. Dice ch'ellu vuleria fà qualcosa di a Corsica, ma ùn sà più chè. Hè cusì u nostru presidente. Hè sempre ellu chì vince à a fine. Hè u presidente di tuttu, cumanda tuttu. Qui ça ? O micca.